Salum horas marihita salutna di hamu akadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus adorakso taparade hata nitu hatta jumulu mahita martangyang asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata na gabe jamita di partangyangata na laos epistel di minggu pasapuluh hodong Trinitatis. Ima di tanggal 10 September 2025. Hata nitu hata na tersurat di Jeremia bidutolu ayat 14 rodi ayat 10 alu. Topik ni minggu disi las ni roha di hamumula ni anak nama gue. Sukacita atas kembalinya anak yang hilang. Hujah marihita tapi hutihuk malibagasan rohat tabe sonoma di dok hatani itu hata. Sai mulak ma hamu ale aka anak namar balihi ninna Jehoba. Ayahudo haraja amunahian jala alapok kudo hamu sahalak sian sada huta jala dua halak sian sada marga. Jala tugi honokku du hamu tu Sion. Jala le honokku tu hamu akaparmahan hobar tu lomoni rohaku. Jadi marparbinotoan jala marrohan nasida marmahakamu. Dungi masama ia dung torop jala mabue hamu ditanoi dia ka ari sugut ninna Jehoba dang bedohonon ni halak poti parpadanan ni Jehoba. Aidang betubu di rohani manangise manang paingot-ingotonna jaladang be lulu-luluanna manang bahenonna na asing. Guaron ni halak ma Jerusalem ditiki nasasadai habang sani Jehoba. Jala marpungu tu si sude akaparbegu tu guar ni Jehoba na di Jerusalem. Jaladang be paihuton nasida hatakangon ni rohana sida najati. Di aka ari lahoma pinoparni Juda tu pinoparni Israel jala rapro na sida sian tano na di utara tu tano na huturpukon tu opumuna mabahen tiatianana. Ima hatan itu hata di hamu kadongan saha porsiaon parjahat do didok bangso Israeli bangso na susatia tu debata bangso na mulahulak manoba debata sileban alani hajahaton doho pardusaun na pola dipertudus na sida tu buru-buru si babi jalang taboto do tahe buru-buru si babi jalang molo dihalak batak molo didok si babi jalang dus mai dohot buru-buru nasohasea manang perempuan sundal, perempuan jina, perempuan murtad. Ima naolo melacurkan dirina tu bawa na asing naso suamina. Ima molo didok si babi jalang. Molo didok si babi jalang naung roahiem ma pangalahoni i. Buru-buru nasohea, nasohasea. Hira si babi jalang doho moloninna benungatung roahian pangalahoni i di rohani namadohi. Ya aruta bigi didok rupane tu buru-buru hira si babi jalang doho ninna rupani. Berarti ngatung roahian pangalahoi di rohani namadohi. Memang lobido leana ni hilala molo dipertudus tu babi ate satabi. Molo tu huting dak pola bohapak kilalaan. Huting molo ninda rupani biasa-biasa doi. Alai molo nunga dido babi bah songonna lubi do rupani pakilalaan songonna sotarjalo roha do. Mamit torlia ni hilala songoni marupani. Jadi molo pola didok tu sada buru-buru manak tu sada na buru si babi jalang berarti naung luar biasa do rupani pangalahona manang parangena.
Hamu kadongan nagabe konsen ni turpukon nuaing dangapala hajahaton ni bangsoibe. Alai olu na sida mubasian hadusaun nai ido nuaing. Odo nagabe konsen ni turpu jami tahun. Maukah mereka bertobat? Manang manadaru nasida di hajahaton nai, apakah mereka mengakui bahwa mereka berdosa terhadap Allah? Apakah mereka menyadari bahwa mereka berdosa? Jaladuk sadar nasida, olodo nasida maninggalhon hajahaton nai, odo nuaing nagabe konsen ni turpukon. Jadi dangapala hajahaton manang didok nakiningan si babi jalang dangibe. Alai sadar do nasida disi ido nuaing nagabe konsentrasi ni turpukon. Manada do nasida disi hamak kadongan nanidok na bertobat manang muba di hata batak pinomat adong matulu tahap si ulahononna. Tulu tahap. Dia may naparjolo ditada dirina pardosa. Jadi orang yang bertobat itu dia mengenal dirinya, manang disadari dirina pardosa. Asal ditadaho hajahatomu ninna rupani di ayat 10 tului. Hanya akuilah kesalahanmu. Jadi ido tanggana parjulu, ido manang pitu na parjulu tu pertobatan. Ditada dirina pardosa. Gudang dua te tang ditada dirina. Napaduahon dak sukup holan na manada manang menyadari bahwa pardosa ibana. Ay torok do halak sadar jala ditada do dirina pardosa alai dangadong nanggo sautik penyesalan di ibana. Alani molo didok bertobat ikosaha do tu penyesalan. Jora maau dangulau kube si songoni ikonin na rupani. Jadi parjulu nak kiningan dia mengakui dia berdosa. Ditada dirina pardosa do ibana. Alai dak sukup holan na manada ikosaha do ibana tu na menyesali. Alai holan na menyesalpe tong do dak sukup ikosaha do tu na berbuat manang bertindak. Adong tindakan nyata sian ibana. Misalna dang diulahi be mangulahon hajahatoni. Yesoi muba ibana sian pangalahona narubi'i. Berbalik dari hidupnya yang lama. Isarana namardala rupani, isarani namardala nakamang duhot tamuinang, dang ditorus sobe mardalan alanunga diboto salah dalan nai. Akhirna berbalik arah ma ibana. Unang atong nunga diboto salah alai say ditorus so nate. Adong do nasongoni, adong diboto do salah alai say ditorutyon. Contohna, isi huruhana somaboto molo paliliku di luar, maksudna di luaran, pasti do mabuan sahid. Sudedo hita maboto ikan, alai nang peta botoi somarna jora hita, tatutud do lomota. Akhirna masuk angin ma, batu-batu homa, gali-gali ma, gabedang rohana bikarejo. Roma angin duduk, dohot aka na angin-anginon. Nungaro inatay paingoton, pa unang be say kaluar ho, unang be say paborngi-borngi ko ho mulak, unak pola sapi manugut mulak, tibu-tibu maho mulak, asa unang marsahit tonin na rupani. Aha maalus ni amatay didok. Aku tahu itu mama, aku tahu inay bahana rupani. Huboto do nanidok minin. Alai nakpedi boto ibana tang marna jora ibana. Rupani say mulak-mulak borngin sial luaran manang nasa dia may ibana. Imaju sada contoh
isi hurohan na sumaboto sa tabida akamang dohot tamuinang molo marjuji gabi mabuan hapugusod do. Sudido hita maboto Sudido hita maboto bawa dosa do na marjuji Alay sangat tu sadarion datung gabi lamoru parjuji hati. Adong do ditikin waingon juji online do juji konvensional. Sotung adok kita na tersinggung rupani. Sotung lamar tabado. Datung adok ya juji mabahim mamora ate. Adok tahe taboto juji mabahim mamora datung adongi. Taboto doi alai datung lam sumuru jol marupani na marjuji. Sotung adong na tersinggung. Ima contoh na paduahon. Na patuluhon isi hurohan na maboto pabua marisap mabayin kanker. Mabay sega pamatang. Mabay sega dompet, kanker, kantong kering. Sudido hita maboto Alay, bahita marupani mga lusi. Isi harwana sumaboto pabua manako maralo doi tupati ni debata. Sudido hita maboto alay satu sadarion datung gabi lamoru aka panako. Malah lam profesional do ibana na manako rupani. Isi huruhan na sumaboto pabua mangalakup maralo doi tupati papituhoni. Maralo doi tupati ni debata. Sudido hita maboto alay satu sadarion datung lamoru aka pangalakup. Sotung lam tabbado. Isi huruha na souboto pabua makan terlalu banyak pasti mabay marsahit. Sudido hita maboto alay ninna do lakuni si panganod do malum ni sahit dan ninna do. Sudido hita maboto aka namarguar palubihu pasti do mabuan dampak na negatif tu hita. Taboto di alay bataula dui satu sadarion. Lapatan na akamang dohot tamuinang gudang do pinataboto jalan na mabahin hasisiga tu hita. Sadar do hita disi alay saita tutud do lomota. Soni do bangso Israel di bagasa trupukon. Di boto da sida do merdosa na sida. Alay datung gabe mula na sida. Baka mula-hula do na sida manoba debata sileba. Di boto na sida do maralu tupati ni debata. Jalan na suguar rohani debata molo gabe mula-hula na sida manoba debata sileba ni. Alay songoni marupani bangsoy sape dipertudos na kiningan tu buru-buru si babi jalang. Alani akamang dohot tamu inanami menyadari atau mengakui lalu kemudian menyesali tetapi tetap berlaku dan hidup dengan cara yang lama belum bisa dikatakan bertobat. Dang dupe mubai molosongoni. Halak na bertobat manang halak na muba ima halak na barani meninggal hon dosana. Barani meninggal hon hajahatonna. Barani meninggal hon dalanna nasalay. Ido halak na sungguh-sungguh bertobat. Sai mulak mahamu ale aka anak na marbaliki ninna Jehovah. Kembalilah hai anak-anak yang murtad. Ido didok di ayat 10 Hamuaka amanami dohot inanami radedu tuhatai majako nakapardosa naolo manadiko dosana. Bahkan didok do di bagasa trupukon alapaku do hamu. Aku akan mengambil kamu ninna tu bangsoy. Jala alapoku do hamu sahalak sia sada huta. Jala dua halak sian sada marga. Jala tugi honokku do hamu tu sion. Ima didok. Napa dua hon songoni maburjuni tu hatai didok do di bagasa trupukon lehonon na do pemuse parmahan mamarmahani nasida. Di ayat 15 itu makas didok jala lehonokku tu hamu akaparmahan hobbar tu lomoni rohaku jadi marparbinotoan
jala marohan na sida marmahak kamu. Ima didok rupani. Songonima burjuni tuhatai luar biasa holong ni Tuhani tu bangsui. Atik pe naung marakup debata dibahen nasida alai merpamuati do rohani debata dihajahaton ni bangsona. Malah saina duming kedo disakapi Tuhani tu bangsona. Bukan berarti akamang dohot tamuinang dengan demikian bah aitong dan nom mula rohani debatai taulahi ma berdosa dan gabe songoni rupani. Ra aut hita diperlakukan songoni dang na olo behita mengampuni ate. Laho mamisalna inatai mangalakup tu bawa na asing bohama pakilalan ni amatai. Pasti malala di begasan. Pasti malengleng ati-atina. Alani gudang duta bigi peristiwa molopola rupani habotoan amatai selingkuh manang inatai selingkuh baulu dosa hatu na mamunu ate. Ima alani gotap ni rohana. Songoni don waing dipartudus pangalahon ni bangsoi maradupo Jehovah. Say songo buru-buru na marsinoduk mangan tu na asing. Hape adongdo harajaan. Molo tajaha di ayat sada non adorak su trupuk tahun dunginin na dosongonon tung sura di paula bawa jolmana gabelahu buru-buru isian ibadah marsinoduk mangan tu na asing. Tung taga memula maibana tu buru-burui dara musitutuma luat bokai alayang goho atik penaung torop mangalaku po say mula ma tuau ninna Jehovah. Songoni marupani holong ni rohani debata tuaka naolo mulak tuaka naolo paubahon rohana. Alani akamang dohot tamu ina nami hita pe dangadong naliasya dosa. Sipata do hita berlaku songo bangso Israeli. Nuaing naniigil ni Tuhanisian hita ima olo hita maninggalhon dosai. Mula mahita siya nakadalat tanasalay. Dungi Roma hita tutuhata. Ay radido ibana majakon hita. Amen martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Paurat tomay di bagasan rohanami. Asa di parbuho katami. Parbuhe na dinggan parbuhe na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.